Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объекттӕ хъуамӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕуой рӕстӕгыл, цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд ӕмбырды рӕстӕджы. Проблемӕ иуварс цӕуы. Ӕввахс рӕстӕджы Гобозты хъӕу ифтонг ӕрцӕудзӕнис нуазыны донӕй. Ивар цӕудзысты ӕнӕзакъонӕй хъӕдцӕгъдджытӕ. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ уадзынц рейдон мадзӕлттӕ. Президент Бибылты Анатолий ӕмбырд ауагъта инвестицион программӕ реализаци кӕныны фарстыты фӕдыл. Ныхас фыццаджыдӕр цыд инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты ацӕугӕ азты цы объекттӕ арӕзт ӕрцыдысты ӕмӕ ныры онг дӕр эксплуатацигӕнӕг организацитӕм лӕвӕрд чи нӕ рцыд, уыдон фӕдыл. Ацы хъуыддаг стыр цухдзинад у арӕзтады министрады куысты, банысан кодта президент. По 15-16 году из 75 объектов 77? 75. Из 75, ну это если улицы отдельно считать, там и воду отдельно считать, и газ отдельно считать. Были оформлены, ну, сдаточные объекты, имеется в виду КС-14, ЗОС, КС-11, они по объектам были оформлены. У нас там театр не закончился такой объект и газ 2015 года. Из них 71 объект, по ним оформлены все документы, то есть КС-14, ЗОС, КС-11 там и так далее, акты ввода. Техпаспорта по 12 объектам, на баланс переданы 16. Из завершенных объектов это сети. Мы на сегодняшний день имеем факт того, что проложены трубы. Имеем? Да. С этими подрядчиками у вас сегодня какие-то взаимоотношения есть? Их нет уже. Их нет уже. Значит, вам остается только по факту посмотреть, увидеть, измерить, нарисовать, начертить и передать. Правильно? Вот по факту подготовьте те необходимые документы, которые нужны для того, чтобы зарегистрировать. Какие проблемы, я не пойму. Подготовьте сопутствующие документы и передайте. А мне не нравится, когда вы говорите «вы, вы, вы», мы не вы. Никакая сторона не вы. В общем-то, это мы все. Это мы. Вы должны друг другу помогать, а не говорить друг другу, вот, здесь вы неправильно сделали, здесь я неправильно сделал. Речь идет только лишь об одном, чтобы вы подготовили документы, даже если сегодня этих документов нету, чтобы вы по факту подготовили документы, передали в Министерство юстиции, и чтобы они уже начали работать, в том числе и по приему, и по передаче госимущества, по регистрации. Парламенты депутат Коцты Олеся уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдарӕй нысан кӕй ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ ӕмгъуыдӕй раздӕр йӕ бартӕ ист ӕрцыдысты ӕмӕ депутаты мандат лӕвӕрд ӕрцыд парти Иугонд Ирыстоны парламенты депутаттӕм кандидат Сотиты Игорӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ӕппӕт куыстыты дӕр фӕуыдзысты азы кӕронмӕ. Знауыры районы хицӕн хъӕутӕ нуазыны доны хъуагдзинад кӕй ӕййӕфтой, уымӕ гӕсгӕ рагӕй тыхстысты. Ныр уавӕр хорзырдӕм фӕивта ӕмӕ районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ архайынц Гобозты хъӕуы цӕрджыты донӕй сифтонг кӕныныл. Уыдонӕн абон онг саразын цы бантыст, уый бынаты федта науӕдзхӕссӕг Оттаты Аленӕ. Знауыры районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Гобозты хъӕумӕ нуазыны дон уадзынмӕ. Ацы хъӕуы цӕрджыты рагӕй фӕстӕмӕ тыхсын кӕны нуазыны доны проблемӕ. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ дзы рагӕй фӕстӕмӕ нуазыны дон никуы цыд. Уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕй бирӕтӕ сӕ цӕхӕрадӕтты хӕдзармӕ ӕввахс бынӕтты скъахтой цъатӕ. Иннӕ цӕрджытӕ та пайда кодтой хӕсгӕ донӕй, хъӕуы иу кран алкӕй фаг нӕ кодта. Знауыры районы Гобозты хъӕумӕ аразджытӕ дон бауагътой ӕртӕ азы размӕ. Фӕлӕ уӕд бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ нуазыны донӕй ифтонг ӕрцыд ӕрмӕстдӕр хъӕуӕн йе рдӕг. Лӕппутӕ кусынц, сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, уӕлахиз уӕд, хъӕлдзӕг уӕд. Мах куыд цин кӕнӕм, афтӕ адӕм дӕр. Надӕм нӕуи мӕгуыр адӕм сты, фӕлӕ цин кӕнӕм. Махмӕ никуы уыди дон вообще дӕр, ацы хъӕуы дон никуы уыди. Нӕ, ссӕ хъуыды кӕнын, мӕ мӕлсӕ уже 75 лет. 3 азы размӕ дон куы уагътой, уӕд хъӕу иумиагӕй ифтонг не рцыд нуазыны донӕй, финансон фӕрӕзтӕ сын кӕй не сфаг, уымӕ гӕсгӕ. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Инал банысан кодта, зӕгъгӕ сын ацы аз бантыст цыппар хъӕумӕ дон бауадзын. Гобозты хъӕуы дӕр ацы аз фӕуыдзысты арӕзтадон куыстытӕ. Гобозты хъӕуы Ройсендон, сӕм Шӕвджени. Фӕлӕ фидӕнмӕ куыд загътон, афтӕ вохтон ӕмӕ Терегон, уымӕ йеддӕмӕ мо фӕнд кӕнӕм ошо дуножыны хъуыддӕгтӕн дӕр рӕттӕм дӕр куыд оххӕссӕм, уымӕ гӕсгӕ. Дон уадзынц поселочы сӕйраг донуадзӕн хӕтӕлӕй. Ӕппӕт арӕзтадон куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты азы кӕронмӕ. Уыцы иу рӕстӕджы ма архайынц Уахтана Терегоны хъӕуты цӕрджыты дӕр нуазыны донӕй сифтонг кӕныныл. Ацы сӕрмагонд проектыл бакусын сын куы бантыса, уӕд нуазыны донӕй ифтонг ӕрцӕудзӕн 500 хӕдзары. Отаты Алена, Остаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Ног азы сӕйраг атрибуттӕй сӕ иу назбӕлас. Ацы бӕрӕгбонмӕ алчидӕр фӕархайы йӕ хӕдзар ӕцӕг назбӕласӕй рафидауын кӕныныл. Уымӕ гӕсгӕ ӕнӕзакъонӕй сагъд фӕцӕуы хъӕд. Ацы фарсты фӕдыл хъӕды хӕдзарады кусджыты рдыгӕй цы мадзӕлттӕ ист цӕуы, ӕмӕ цымыдис кодта науӕдзхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Ӕрвылаз дӕр ногазон бӕрӕгбонтӕм хъӕды хӕдзарады управлени развӕлгъау равзары нӕзы бӕлӕстӕ хъӕд санитарон ӕгъдауӕй асыгъдӕг кӕныны фӕлгӕтты. Цӕмӕй хъӕдӕн зиан ма ракӕной, бӕлӕсты нымӕц ма къаддӕр кӕна, уый тыххӕй сфӕнд кодтой, цӕмӕй ацы аз фӕкъаддӕр кӕной, цы нӕзытӕ ралыг кӕндзысты, уыдон нымӕц. Нӕзы бӕлӕстӕ самал кӕныны фадат уыдзӕн адӕмӕн дӕр. Уӕй сӕ кӕндзӕн хъӕды хӕдзарады управленийы дӕлбаруӕвӕг паддзахадон унитарон куыстуат Югослеспромхоз. Ногазон сӕйраг атрибуттӕ уӕй кӕндзысты горӕты администраци сын сӕрмагонд бынат куы рахицӕн кӕна, уӕд. Адӕмӕн сӕмӕ сӕнагоз рӕсугъддӕр у нӕ чысыл сывӕллӕттӕн сӕмӕ ӕхсызгондӕр нагоз. Уый тыххӕй сын осиоздӕр уӕй кӕнджыстӕм. Фӕлӕ сӕ нымӕц фӕцъусдӕр уыджыни ноджыдӕр. Озы-озмӕ цъусдӕр кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ тӕригъӕд у. Сӕмӕ уыцы иу къос хъомыло зӕй ноджыдӕр олаздӕр зӕгъын бойдӕн. Уый тыххӕй хъӕуы 18 азы. Мӕ ӕвиос хъомыл вӕнг бойдӕн мӕсты иу боны тыххӕй ролик кӕн, уый тынг тӕригъӕд у. Уымӕн ӕмӕ нӕ ӕрдзӕн ред кӕнӕм, знагиуӕг ын кӕнӕм мӕ уый нӕ хъӕуы. Хӕдзары ӕцӕг назбӕлас сывӕрынӕн ис йӕхи хорздзинӕдтӕ, фӕлӕ фӕстӕдӕр брондоны фенын зӕрдӕйӕн вӕййы ӕнахуыр зын. Уымӕ гӕсгӕ хуыздӕр у ногазон бӕрӕгбонтӕм пластмассӕй назбӕлас самал кӕнын ӕмӕ дзы бирӕ азты пайда кӕнын. Ацы хъуыддагмӕ сидынц хъӕды хӕдзарады кусджытӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ цӕмӕй нӕзы бӕлас метры бӕрзӕндӕн сырӕза, уый тыххӕй йӕ хъӕуы 15 азы. Мӕнӕ искусственный юркъотӕ кӕй хонӕм, ӕмӕ ноджыдӕр мӕ фӕнды мӕнӕ рӕстӕгӕй спойдӕр кӕнын. Ӕмӕ сӕмӕ рахизы мӕнӕ искусственный юркъо кӕй хонын чӕви, уый у тынг рӕсугъд. Нисӕмӕ фӕстӕдӕр нӕ естественный юркъа. Рӕсугъддзинадӕй ноджы рӕсугъддӕр у. Ӕмӕ хизын чадӕм. Ӕз мӕнӕ уыдӕн Торозӕн нӕхӕдӕг дӕр прогнозтӕ бирӕ чидӕртӕ ӕлхӕны сознательный, сӕ сознание журналмӕ ис къӕйдӕн ӕрдзӕн зион кӕнын чи ма уый тыххӕй хизын искусственный ма цъус кӕнын. Питомниктӕ нӕхӕдӕг хъомыл кӕнджыстӕм, хӕдон уӕй кӕнджыстӕм, хъомыл уӕй кӕнӕм юркъоты тыххӕй. Ӕвшы практикӕмӕ рахизыстӕм. Хъӕды хӕдзарады управленийы сӕйраг куыст у хъӕды фонд хъахъхъӕнын. Хъӕды хӕдзарады питомникы сагъд ӕрцыд цалдӕр хуызы сыфтӕрджын ӕмӕ хихджын бӕлӕсты мыггӕгтӕ. Фӕткдаруаты къухдариуӕгадӕн ма йӕ зӕрды ис уалдзӕджы Дзауы районы Шихантуры хъӕуы соцъи бӕлӕстӕ ныссадзын. Уыдон сӕрмагондӕй сагъд цӕудзысты, цӕмӕй сӕ пайда кӕной ногазон бӕрӕгбонты. Уый тыххӕй хъӕуы 5-6 азы. Хъӕды хӕдзарады управлени ма цы мадзӕлттӕ уадзы, уыдон нымӕцы ис, цӕмӕй нӕзы бӕлӕстӕ ӕнӕзакъонӕй лыг ма цӕуой, уый фӕдыл мадзӕлттӕ дӕр. Ахӕм мадзӕлтты фӕлгӕтты хъӕдгӕстӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытимӕ иумӕ уадзынц рейдтӕ, цӕмӕй ӕруромой ӕнӕзакъонӕй хихджын бӕлӕстӕ чи лыг кӕны, уыдоны архайд. Иу бӕлас ралыг кӕныны тыххӕй астӕуккаг нымадӕй ивар у 6000 сомы. Ахӕм шоктӕ дӕр зывӕн бойдой, уымӕн мӕ сӕм бойдойын, цыма сӕхӕдӕг мӕнӕ фӕндагы былтӕ лыг кӕнын бойдойын, цыма мах ӕрвылаз дӕр нывӕн бойдой саразын бойдӕм мидхъуыддӕгты органтимӕ иумӕ рейдтӕ аразын бойдойын, чи нӕ кусджытӕ. Ендӕр та график сарӕзтам, мӕ ӕхсӕрдӕсӕм числойӕ фӕстӕмӕ сӕвджысты, мӕ кӕйдӕриддӕр ййафой, уыдон ивар сӕвджысты. 1880 рублей иваргонд сӕвджы Нью-Йоркы тыххӕй. Нӕ закъонӕй чи лыг чи кӕна, уый. Уый йоргӕн ссӕдз хатты фылдӕр кӕнӕ таксовоз куыд у, уый ссӕдз, уый нын мӕнӕ постановление нӕм ис хицауады фӕндон ис, постановление ис, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ивор сӕвджысты. Курын ӕз мӕнӕ нӕ ӕмзӕххонтӕй сӕмӕ ма сӕуи, мӕ нӕ закъонӕй ма кӕной. Мах уый тыххӕй нӕ уозӕм, ӕмӕ сӕмӕ нӕ сомбон нӕ ӕрдз бавӕрӕм. Куыстуаты къухдариуӕгад ма фӕнд кодта, цӕмӕй ацы ногазон бӕрӕгбонтӕм нӕзы бӕлӕстӕ ӕппындӕр мауал ралыг кодтаиккой. Фӕлӕ назбӕлас у ногазы сӕйраг атрибут. Уымӕ гӕсгӕ бахынцыдтой горӕты цӕрджыты фӕндон ӕмӕ ралыг кӕндзысты къаддӕр бӕлӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, мӕнӕ ӕрсӕры нӕгоз, мӕ уӕд сӕм мӕ фӕнды, мӕ зӕрдӕ зӕгъы сӕмӕ сымбӕлӕд дзӕбӕхӕй. Чидӕриддӕр фыдбылызтӕй уыдон зӕронд хӕссы, чидӕриддӕр низтӕ, ӕвзӕрдзинӕдтӕ исы, уыдон нӕгозӕй ма хӕссы ӕмӕ хорз нӕгозыл сымбӕлӕд тавсы амонын Хуыцау народтӕ мах нӕ зӕрдӕ хӕуи зӕгъӕ. Ногазон назбӕлас самал кӕныны фӕдыл ма ныридӕгӕн куырдиӕттӕ балӕвӕрдтой Ахуырады министрад ӕмӕ горӕты администраци. Тыбылты Эльвира Багатазис информацион рауагъд Абон. Ӕгъдау нацийы удварны вдисӕг. Нӕ фыдӕлтӕ хуыздӕр ӕгъдӕуттӕ ирдӕй ӕвдыст ӕрцыдысты ирон адӕмы традицитӕ ӕмӕ культурӕйы фестивалы. Ахуырдзау фӕсивӕды архайд хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕты. Се хсӕн уыд науӕдзхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Ирон адӕмы традицитӕ ӕмӕ культурӕйы фестиваль уагъд ӕрцыд Ахуырады министрады хъӕппӕрисӕй. Фестивалы хайад райстой 80 командӕйы республикӕйы алы районтӕй. Алы адӕмыхатт дӕр хъуамӕ зона ӕмӕ дарддӕр кӕна йӕ фыдӕлты гъдӕуттӕ. Ирон адӕм дӕр хӕст уыдысты уыцы гъдӕуттыл. Ард хӕрыны ӕгъдау, чындзӕхсӕвы ӕгъдау, къӕхцгӕнӕн, хызисӕн, авдӕнбӕттӕн ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕм. На данный момент в фестивале приняло участие около 18 команд. Как с районов прибыли коллективы, так и школьные коллективы участвуют в фестивале. Мы хотели показать и воспроизвести, именно воспроизвести осетинские традиции, вернуть к ним был интерес, чтобы они, ну, интерес к нашей национальной традиционной культуре не терялся среди подрастающего поколения. Вот с такими задачами, с такой целью был проведен вот этот фестиваль. Ирон ӕгъдӕуттӕ сты нацийы удварн ӕвдисӕг. Уыдоны цас фылдӕр ӕххӕст кӕнӕм, уыйас уыдзыстӕм фидардӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр. Ахӕм фестивалтӕ та фадат дӕттынц, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр йӕ цард араза уыцы ӕгъдӕуттӕм гӕсгӕ ӕмӕ сӕ дарддӕр кӕна. Ахуырдзаутӕ се ппӕт дӕр ирон дарӕсы, сценӕйы хъуысы ирон мырзӕлынад, ӕвзӕнгтӕ кафынц уӕздан ирон кафт. Фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ та райхӕлдтой Джиуӕргуыбаты бӕрӕгбонты гъдӕуттӕ. Куыд фӕзынд ӕмӕ абон та куыд нысан кӕнынц ирон адӕм? Фенын кодтам адӕмӕн Джиуӕргуыбайы бонтӕ куыд аразынц, аразынц сӕ иу къуырийы дӕргъы. Ахуыргӕнинӕгтӕн сӕхиуыл дӕр ирд тӕлмӕнтӕ ныууагъта, фестивалы хайад кӕй райстой ӕмӕ ирон ӕгъдӕуттӕй бирӕ цыдӕртӕ кӕй базыдтой. Фестиваль цӕудзӕн дыууӕ боны дӕргъы ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ фӕбӕрӕг уыдзысты йӕ уӕлахиздзаутӕ, кӕцыты цытджын ӕгъдауӕй схорзӕхджын кӕндзӕн Ахуырады министрад. Четкъуты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Йе сфӕлдыстадон куысты тыххӕй йын лӕвӕрд ӕрцыд булӕмӕргъы преми дӕр. Не мбӕстаг Плиты Инал зарджытӕ тӕлмац кӕны ӕрмӕст уырыссаг ӕвзагӕй нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕй дӕр. Ацы хъуыддагыл уый кусы студент бонтӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Йӕ архайд ӕмӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕйӕн. Нӕ республикӕйы стӕмтӕ разындзӕн ахӕмтӕ, кӕцытӕ тӕлмац кӕнынц ӕндӕр ӕвзӕгтӕй, уӕлдайдӕр та фӕсарӕйнӕгтӕй. Фӕлӕ не мбӕстаг сгуыхт журналисты ӕхсӕнадон архайӕг, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Болгайраг ӕмхӕларадон ӕхсӕнады сӕрдары хӕдивӕг Плиты Инал студентон бонтӕй фӕстӕмӕ тӕлмац кӕны куыд уырыссаг ӕвзагӕй, афтӕ ма англисаг ӕмӕ болгайраг ӕвзӕгтӕй дӕр. Борбато, как доказват, е епична. Аз паднах, друг ще ми смени и толкоз, какво тук значи някакво си име. Разстрел и след разстрела червей, сарсафен тух, Ӕвирхъау, карз, ӕгъатыр. Ӕмбисонды тох, афтӕ дзурынц адӕм. Ӕрхаудтӕн ӕз, ӕндӕр мӕ бӕсты бацыд. Цы уӕлдай у, цы гоймаг дӕ, цы кар дӕ? Инал ма скъолайы куы ахуыр кодта, уӕдӕй фӕстӕмӕ тынг фӕндыд йӕ уарзон зарӕг «Майский вальс»-мӕ ирон ӕвзагыл байхъусын, фӕлӕ, зӕгъгӕ, ууыл хъуыды дӕр никуы акодтон ӕмӕ йӕ мӕхӕдӕг кӕй ратӕлмац кӕндзӕн. Ратӕлмац кодтон, фӕлӕ йӕ никӕмӕн уынын кодтон, мӕ хӕлӕрттӕн-иу ӕй фенын кодтон ӕрмӕст. Ӕмӕ-иу сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Стӕй ма ноджы ратӕлмац кодтон, сарӕзтон иронау Стыр Фыдыбӕстон хӕсты тыххӕй ӕртӕ зарӕджы. Ныр уыцы тӕлмацгонд зарджытӕ зары ирон зарӕггӕнӕг Дауыраты Эдуард. Инал куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ тӕлмац кӕнын алы хатт ихуызон нӕ рауайы. Иуӕй-иу ӕмдзӕвгӕтӕ ӕнцонтӕй ратӕлмац вӕййынц, иннӕтыл та мӕйгӕйттӕ ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй азы бӕрц дӕр бахъӕуы кусын. Инал фарон литературон аивады тӕлмацты тыххӕй райста преми «Булӕмӕргъы» фыццаг къӕпхӕн. Йӕ тӕлмацтӕй цалдӕр мыхуыры рацыд журнал «Русское слово» в Южной Осетии. Инал ма фӕнд кӕны йӕ куыстытӕ фӕфылдӕр кӕнын. Мӕ ныфс ис, ӕмӕ мӕ дӕсныйад азӕй-азмӕ бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр кӕй рӕздзӕнис, кӕй разӕнгард кӕндзӕнис ӕндӕр адӕмы дӕр тӕлмацгӕнӕджы фӕндагыл лӕууын. Уымӕн ӕмӕ дунейы адӕм дзурынц ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр ӕвзӕгтыл ӕмӕ кӕрӕдзи не мбарынц. Тӕлмацгӕнӕг куы нӕ уа, уӕд. Тӕлмацгӕнӕг та пырх кӕны ӕвзагон арӕнтӕ. Цоциты Фатимӕ Багаты Азиз информаци рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 1 градус. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм дӕсны информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.